Ahanba maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabaga loinana ikokno na khurumjari. Ngasi sunu ngairaba Phunga Wari ama miyamgidamak puduna lakjari. Wari asigi mamingna Bhoot na Mou Oiramba. Wari asibu ibirakpana Tamphasana Nameirakpam. Thai na matam amagi wari ni angan ba ayuk ni iboyay ki mapa na iboyay bulabuk ta sasi sambot khoiru se haina kan na haudokli machi ani dumadi nganta hagatuna yumgi thabo ingkhang loisinduna irumai thazeraga chak thongna ba tawri aduga iboyay ki mama duna ingkhol da hawai chingwai thana ba makhuta thang macha ama paiduna kan na halli iboyay ki mapa na iboyay yengune asuk kana kauri ba sibu sukta ta sinadaba ngamin hai masi sampok sajai sina soidina salani se iboyai machi ahna ibungo nang pa ba nga sadigi kauri ba sibu ta dro magi ka da bu changlaba adom nam thira da bani ngamoroi dai leitro no pa ni pa do lei pa ba ado yamna namthi magi ka se ai sang bangam dre baba namthi de de jahai da bachinjak mayam ama chasil thakjale ado ga numidang thengna halaklaga pung khaitam sile do nganta hogata na isa da yawi phattaba amang ba singadu khaidoklaga iru mai thajani su khangde adu di namthi ba da bani ne iboyai yengune ta na tasin de se masi sampok sajai sina lamaga hekkan bawo namthine he asingi so pa base aina haiba thajaji male ibema napa labukta kumlage iboyai se tumba hawat baga ipa gi mahut sinaba labukta tharo ko ipa chalage thengkhre hoi baba ado baba chakti kamai tawbano thila o hairo ipa gi sak tu di iboyai da dum piraklo ne ibema alu di ipa chale ko baba se chatti chakhrama le adu di amuk tum singe horen hawgalaga chak chana ba chattoinina iboyai tumbaya batumlaga hakang wawa chanduna hawgalei aduga maningda thoktuna machil maya sengduna amuk changlaklami aduga mamanaba singa chak chana ba chatnana ba amuk lashilami machi ahanna ibungo nagai da amuk chatoino na phinarolga aphaba hongli badbo babana ne nanglabuk tala o haibani chak su pukhi dawani ise babana bani gi chak to punna yomlak lage aduga nang su pabaga labukta chaminaro hoije ise na sak thiringai sida yengkondai imagi nganu laba ha kambam pharaga chilhorage masi ahana chak thiba loirakpada mapanda masi atombi na kappaga isau langbadu tare soidana moi ani se amuk khanaramani ikai khangdaba huran ba nang ri yumda hala no he nang khangye ba nang amu kai dauna rege aduga ibungo dia tombe imagi ga no mahura laga chen khadana ai na nganu bu ba yaroi na thenglo bagi ne ai gi mai da nganu na kansilami se kari heba adu di pa bane ibungo se chapura ga labuk ta thar on haiba asidi kamai na tawba kai dauna rege ne he noi bo noi na langba se mani inkhol phau batai nia kai dauri atombi nang na kapiduna aduga namai duna kai daure tang khai mangang ribaduna nasa nupana imagi nganu asauba ma huralaga pukri adu puba yaroena atombi na thinglubagi ibungona nganu na mamai da kansilami babana di ibungona labukta chak puraga lakani na ngairamgani ba aduga mana tawri se karino ba ai gi nganu yen singse mana huralaga chabada loina loirabani masibu minek laga warak halasirani aibo warak halo natradi ma ai khutane nong mana traga nong badi soidina sirada bani asuk amna phataba laikai sida mamu oktaba phataba mise amata leiramoi migi yen anu khara huralam migi nupi angangda katu karan nganglu bagi khol kharaka aina haisini mamu oktaba phataba laikai sida mi amata leiramoi haisini ima ai khoi bungo se ngalingai sidane wakal tana bo wara hausiko hayeng ai khoi loina awa phumda tarakani ko ima
Piklingayda adon adani nupa mathandani haiduna napuga nabokaduna luuna tawdana mana hairikai hoi hoi na pidana yadana warakadaba matamduda warak haudraga hausikpo warakpa yagadawribarane natraga masibu nupi thizilhalaga amuk pharakpara yenglasirane masanupi aniduna ima madugi wakhando thadokpiyo nazanupa phattabasida migi masa karisu khangjadabido luhongbiraga mapunsi supa wahalaga thambige khanbigano mado nasanupi aikhoi anidasu thoklabadi ima su nungairoi sum haibagi wanida adodi isanupagi nupi thibase wahagadawrine phanglaba su nupi aphaba imaudi phanglaroeba masanupi aniduna adune ima aduna nasanupagi di maning laikai mau halakpi laisabi saraga nupa apangba phadogi lumlaga leibado adu aina thibiro aduga ima pabaga punna leimina hawro aikhoi anidi amuka aduga ima pahabu punna leimina hawro aikhoi anidi yum panjakrage taning de hai madugi nupido yumdaga palakanu imong nungai ngamoi ado noi ani ne napagi sakto amukta thinbiruso napado chak lambana loiramani hoima machi ani duna mapagi chak iyomduna labukta chak thinba chalami aduga iboyai somda mama nabasinga nganu saduna yu thaktana yam nungaina langduna leirami iboyaina haure ngasigi nganu thongbusidi marupsing aidina sumaina toina chaba phangjaba thakpa phangjaba aduga yahau thengna hagotpa masi nungai base leide mama naba amana marup iboyagi do wa amaga watro aibu haigadaba walibrane ai bhab tare aduga aina pamba nupise koiba phangjaba pamaktrakanda kaukthokhiba aduga apamba nupi amamuk phat launa sinba phangjaba ko sida hena nungaiba kari amuk leibagini marupsing moi singi marakta mamanaba wakhal khara taba amana asumna hairei adu marup iboyai na migi masa masu nupi angang da tawribase marup ki nasi ani da su tholoi hainingai leite ko aduna migi masa masu singa da su nangi hek pukminaba nase nasani haina khanbiba phaiko kari haba maru nang hojikido nang aigi isi ani ge hekta punba yabro ha aduga aina aigi apamba tawbada nang na matam pumbada hekta thingi si karigina nate nangi to aingonda mi usitiraba mi usitabagi wanate da maru nang na migi masa masuda yengriba mi yeng phattaba naram chato khara semto haibe wani karigumba nangi nasi ani duda nangumba phattaba oktaba mi amana nasi ani duda wa haiba loitingade iboyaina mamanaba aduda songsinduna phurami mamanaba nasu iboyaida makut handuna moi ani tharo maro onkei phunarami moi ani gi mataududa mamanaba ataiduna sinsinduna khamtoklami aduga iboyaina masa pumba lekhom leinang teiduna mamai mamit pomduna yam sauna yumda halaklami iboyaina yam sauna khul phauduna yumda halakpagi lambida ningol kaubi ingtapi masaksu yamna nungsibi amaga mamanabi amaga lekai pukhridagi ising soktuna karakpada thengnarami iboyaina ningol bo hek ubaga magi asawbodu kauthoklaga magi nupi masak phajaba uba yadaba phattaba lamset ado tawraklami ai kanano ashimadi ngahan khe udine masak si khung shimni ne maming bu kari kaujano ai mapame adudi egi oinaba lang thakpa hawrake isan haigadra laibak thirabana bung aigi mateng khita pangbiramuba mama nabi aduna haima angawba natro yengune masase lekhom lena ngaktane haiba magi sibo iroiga saji munarubagi oirijalo ningona tapna ngangwe ibung nasil anina kari mateng pangjo haibano aduga karigino ibungi haksang pumba lekhom lena ngakta tairiba duba masakta nati he khonjel si sungawe he isanani nabung aise thaba ama chalubane aduda lambi de yungaw phattaba mi amana nupi angang da ki akhang tawidana phagi haibagi matagum tawramba thengnabaduda aina nungai tadana
nupi masa adubu phattaba nupa adudagi kanbirubani aduda phattaba nupa aduga aiga khut khara thokna duna khongbal da khara namnakre madugini leikho mayamse ibung thengnaramdrabadi nupi masa do phattaba migi makhutta kari oiramgani ibung adudi ibung nasalgi isingse haizarake amukta isa pumba samthokpiyo ibung aigi oidabu wase thajakraba maline adudi aigi langda thuba hauredana hoi jan ningol ne iboyagi khadrak aduda thajaduna mana sokduna purakliba ising aduga mama nabina purakliba ising aduga na iboyagi masa pumba haibiduna chamthokpirami aduga wari saduna saksu khangnarami iboyagi samjaba amadi afaba manba matau wahai wada singaduda jamjarabi ningoldi thajabata natana iboyaibu yamna pamba su phawrami aduna moi ani namit asidagi toina unaba khangnaba hawraklami tha amagi matungdadi ningolna iboyaibu thamoi sengna nungshirami masigi khudong jaba lawduna iboyaina ningolbu themduna toina sum unarami tha kharagi matungdadi ningol leisana mama ama haibado oiraklami aduna ningolgi yumgi ahalsingna ningolbu chaiduna phuduna yumdagi tanthokpirami aduna ningol mabukne nungsina atopa pambai leitabana iboyaiga toina unaba mafam aduda iboyaibu lakpa ngaiduna leirami karigino ningona ai laktaba yadina mama nabida pau hanjin cheleibasina ainadi ma pamuktre kainaraga ngarangi khara khatpi ama thingnabado amuk koiragi tawraga yengone madi hanadagi laaga ai ngairaga leiramene khangninga sidi maralama pisiraga kainaragi khangni ningolne iboyai lakpadu ubada ngasai khi kaplamba adu kauthokduna tariba mapidu taithui aduga maithongda momon nokna iboyaibu yam harauna yengjai ibung nang laklabro ai ibungna lakpa ngasaidagi ngairamlibane karigino nangna ai laktaba yaroi haina namanabida paw adum chelaibadubo aina somda thabak sinbagi mathaga sabane adu yaragadi ibani toina unaroisi chahi amada amuktang unardi yare adu kaigino nangna ai kaurido sasa hairo ai thabak yamna lehauribane nang dawna lemna leiba minate ai iboyagi waduda ningol harauna noklampadagi mapi mara chenduna mapukni nungshirami aduga tapna iboyaida magi oiriba phibamado hairami aduga mabu iboyagi yumda pubina baso hairami iboyaidi ningolna oiriba phibamado khanglakpada masamana ka yungkhai humang anapi kanglami karino nang ngang libo wadubo madu ai ngamoi aduga nangi puknungda hauji yauriba anganga do aigi nate hayo nang aina taba nupa kana khangne hayo habane kapsinaba na ingoda yagadaba nateko ibung nachangidi ibung natana atapa nupa kana amata laiti aduga igi ibung nungda yauriba anganga se ibung gine taringdi tumina leo aigi ni kaina nangna thibung taptabam kai chasinbagi nabu kangni ne su khangde aduga igi angang ni kaina nang narumdu tharadine nabu kamayang tani he aduga ne ngasidagi nang ai mari lenarosi ai nangi sugumba oida padaba singse ai sam hainartre aduna nang ngasidagi ai wakhal thado adudi ai chalake ibung amuktang haibi ko ai banangi yumda pobiyo ai yamda hanjinba yararoye ibung nang chakinu ho ibung nang chakinu ho ibung masi khuttugu yalaine hoi yalakanu ne mina uraga ibani nungshiraba mankinine masi sumgyarine iya khongdum yankrine hei kai khangdubi leisari san mironbe nang ingoda solakano haibani he ibung karino ngasi ibung na nachala ingoda tawri basi ngasi bo ibung satkinu go nachala bu ibung gi yumda pubiyo ibung nang nachala ibung nungsidrabro nungsiramane haujuti nungsidre nang pamaktre mathong maram khangdaba angang asibu ai ini kaina thadose ai chakke habane masi khongpaksni kawbu khangbra si adi pharmani ne
Kaigino Ningol se ina kaur budagi kainum tok lekhrini Moi sibu toksin jane Toksin nagera kai dogege ai chil horke mi kan abu tok dringa sida Ibo yai ningol bu minung silaitana kanna kawbirami Aduga minung silaitana Hanna fawu yenglamdana hunchek lamlaga Yumda so hanjin dabida kanna chen khirami Aduba ningoldi Ibo yai na kauram baduna panpham chadana panduna Tharo maro onduna Yamna wana thawai thakirami Aduga namidang wairamgi matamda Paw asi ibo yai sutarami Aduna ibo yai kiduna yumda hanjin dabida Ara apa mafam amada adum chen khirami Adubu ningol na sibagi maramasi Ibo yai na kawbudagini haibasu kanamata na khangnadabana Mi amata na ibo yai bu phanaba thinaramde Aduga ningol gi yumgi mi nasu Masa nupi laisa laisa na mabuk kangi haibado Miya mamangda ikaibana Yaya adum lang dabida Ningol bu swara sonduna Magi mathaw mangam singado adum loishin khirami Somdana ibo yai do Yumda hanjin bakiduna Arap mafam amada thabak suduna Dumina lotuna adumak leirami Mamaga mapaga machi ani dudi Ibo yai na kari maramgi yumda halaktribano Kadayda lairibano haina koithi thiduna leirami Adubu nongmadi yam thajadana Namidang wairam yasangba matam amada Ibo yagi yumgi thonggalda Mamai khumbi nupi ama Matam bagta pikliba angang masa ama pamduna leptuna leirami Namit ado Nongsu yamna mangba numini Madu upata ibo yagi mamana Kanano niya Aikhoigi thonggalda nupi ama leptuna aikhoiromda Munna yengbadong leiribasibo Angang masa amasu matam bagta Pamba sumali Nati asibu kanano niya Ibiyama Noy anibo imana kauri base tabra ne he Ibo yagi masi ahana Ima kaidawrage atombi di pisariye Aikhoigi thonggalda nupi ama Angang pamlaga leplibasibu ubra Hoi uye Asibu kanano ima Ima su khangde ni he Mana leptuna leiribase phanasu kuire Nang thoklaga kanano Kari haige na amukta hangluso ne Hoi ima Kanabu oiri sano Hek ubada nusiba amasu phawi Kiba amasu phawi Isi haigadra inhaw haigadra Kana oirabano Phanasu kuire Aikhoigi thonggal asida leptuna leiribase Haima Nangi angang sidi yamna nusiye Nuparo nupiro sibo Nupani ije Yamna nusidra Ije Mapa yamna manbani Nupani ba Onthok na nusirida Masaksu sum yenglabadi Aikhoi ibo yaibo haiphet mangge tawine Ise Mabu yumda Karamba matamda halakani haibage Kanabuno nangna haglibadubo Aduga nangna kanano mi Ije Ibung ibo yaido Yumda halaktribra Karam kanda halakadoino hangjabani Ay magi nupini Aduga aigi itambagta pamliba sina Ma aigi isani ise Nupidugi wa adu tabada ibo yagi masedu soilawi Aduga nupidu da amuk yeng Mama da amuk yeng duna leirami Kaidawraba zano Isa nupi sina aingonda ipapakana yengla ibasina Aina khwang na basida chakpa wabaga ko Nangna hariba wa asibu asengbrane Mi ona bakadi nate ko Aduga aikhoigi ibungodi lusudu hongdribani Aduga karamnano nangna hariba wasibo Kari tawrage ibema kana oiramlage mana Ima Ma se aikhoi ibungogi nupini Angang sina moi anigi masani hairibani Ha Kari haiba Ibema nangbo kanano ne Angang ama puraga laklaga Isa nubagi nupini Angang nene hekta hairibasibo Haima Angang sidi onthok na nusirida Sidi aigi isa ibo yaigabu masak chap hekmana yemi Oh nusikreda Masibu asengki su Aigi isu oidori brane Ibema nangna haiba wa asibu aseng brane Hoi ima Aseng bani Maga eiga nusinaraga Pangzakiba isani Adubu madi Isaga eiga hunchik biramlaga Chatkre Mangkre Ima Mana haiba wase chumdong mansalebo Aikhoi ibungana yumda karimata hairamdana mangkri basinadi
Sigi soidana oiramani ima. Asumbabu oiramlabadi imadi harauribanine. Aduga mana yumdaga halakta kai chengkribadubu karigino. Pangida ko imagi ibungo nangse. Adudi imaw nupiya. Nangbu kari min kawiya. Kayumno. Lekay na kari lekay dagino. Imada amukta hayune. Ima, angang siyam na nungsidro. Sukakakapte. Mamagi matambak asida noklaga adom sanaraga layemi. Ado ima, nong si kana tarakadaw pamali. Yumda sanglaga oina wari se sanaruba na pani. Hoy niya. Nong se kana tadaw pamali niya. Imaw nupiya, lao. Yumda sanglaga niya, wari do. Pasana gyanta na amukta sanarusi. Ima, mabu yumda amuk han halaklaro basala. Ay mabu yam na uninge ima. Kari gila oy dawribano, mayum ni sisya. Aduga na pa na so iboyay do, koy thiribani. Mi na sum hainabada. Chingda tabak suramba thengnay hay. Aduna iboyay do, pangdorabani. Ma do, ay koy da kidana loli oiramni. Hayeng nanggi waduna, sumdana. Yumda layrabadi, soidana lakanida. Ima, nong si taraklemi. Ima, iche, ay hayeng amuk lake. Yumda ay karimada hayramde. Amukta hayramgi ima. Hay, ngay ko ni imaw nupi nang bo. Nong sida isu do zualan ni niya. Is, untok tuna sa kreda. Ima, nong kansili, lao yumda sanglase. Kaday mangkragi hoziki nupi do bo. Ado ima, hoziki nupi do na hayriba wa adobu chumizalo. Natraga kadak tawraga. Ay koy gimisa tinanaba tawriba zalo. Oira moy hey. Ma na hayriba do asengba chumbani. Ima di kamay na kangliba. Ay koy ibungo ginuping niya di. Kangdadi kay no. Ay si mamani niya. Aduga angang do nang udro. Napani paga masak chak manariba do. Kaya di nung shire sudo ubada. Ahoy ima. Angang di ay koy ibungo ka chap hekmane. Ado ima. Namaw nupi do masak pasana ubra. Yamna nung sidro. Wangang wasu yamna nung sidro ima. Uy hey. Nung sisit bada. Magi mamay kara kumliba pido. Haydok pa do uy. Kangde. Imadi haraw ba na loyre hariba sini. Isa ano pa do na hana dum. Aseng ba do kok hayrabadi. Imaw gay suga say yum sida lay charam na dabani ko. Ado hayeng lakpadadi. Halan karoy imaw do. Iboyagi mamaga masi ahan ka do. Yam na haraw ni imong dasang do na. Machi atong bida amuk tamlami. Ado gano nga ba nga ito na. Mamaga masi ani ka do amuk layrami. Ado bumasasin binupi ato lakidre. Ado ganong ninilayraga. Itatazadana. Tungganda amuk lepto na. Angang masa ado ka layrami. Ngasidi yumda masi atombi ado kak layba oyba na. Angang pambinupi ado machi atombi nga oy na wari sanarami. Pawa si mamaga masi ka na yumda halagpaga. Yam haraw na masi atombi ado na mamahoy da tami. La amabadi nang bo, imungda kok pusilang ba kay daw gay haibani. Ima, nasano pa na yumda halagsiba pawbadi. Mama masado, yum sida hekta pusin bayaba na tiye. Kana kang ni, ibungo do moy na hatok laga, mapang kang da namang hangkiba oyam labadi. Aduga angang mapurak laga, ay koy gi isa isu ni kay na hayzilaga, ay koy gi layri ba law inkol singasa, law na ba kadag tobo oyam labadi. Isa atombi sidi pura mapani dana. Hay apang biya, nang angang adu udro. Aduga mama adugi may thong adu ubada. Phattabi mi oyram gani, mi hatlam gani hayba, nang taza bro. Angang adu budi uye, ay koy ibungo ga yamanaye. Adu oyrabasu tambang ambro ima, hausiki matam sida bo. Aduga mama masadugi maramda, ay koy na kari matakang basunate, hayo suyadi. Machi ahana. Nang na sing basaba sidi sahe dombi. Ado ima, pabo dubo, ay koy ibungo dubo panglaba zalo. Natraga singki hatkraba zalo. Ima, ayam na pakale. Ay koy ibungo siram labadi kamay tawdo nomi. Kamay na layo hay. Mina, tingda tabak subat tingnayan hay ba dubo, kamay na sidoy no. Masidi. Aduga napani pa do. Mina ila-ila na hekta hat pangam gadaba napani pa nati. Kadrak hay kraba napani pa ni ko. Somda na iboyay yumdadi haning hanbadi kiba. Aduna migi arapa kullado da layna ba amadi. Jada ba hona bada. Apang batabak suraga layrami. Si pao bada. Magi hay na bilamsat aduna. Migi na pi angang da karantaram bagi. Miyam na yam tina pudo na tanthorak pa suyawrami.
aduna iboyai amu wakhal tarakpagumna tawrami aibu kayam kuina koichen chen dun lot khigadoribano pharam khraba isa sisu hojikti uchi male kusu sisu hanadi sangom dongna ngauram khraba hojikina imana kon phengbagi utmahi do male sumaina sum tawrabadi ai ngauduna soidina chalani ai ngaurabadi yen nganu gi mahausu kawrani aduga nupi masak phasaba yengbagi nungaiba haraujabadasu amata khanglar adumaina tawrabadi aina mi oina hingbagi kari kana doriba adu oi hojikti nupi choparoi ko nupi chopadagine ngasi aina khuwa sadribase sono churiba thibong sara heliba nungai khraba iyumda leiba phangdribase aduna ai nupi haiba jase imani icheni haina loina khanjarage ko tanja sida chaga sok gamna lama ibasina karigino ai chabu yaba kai kino khara thirobana fani thabak sufam leirabadi khara su phagadawani is lame he iboyai chaba phangdaba angawba amagumna megi yumda chaba yaba arem apani ba chalami yum lomda namasak khangdabi macha chenbi nupi ado iboyai gi yumgi thongal de hek laktuna iboya yumda halaklabra haina hangba laklami toina sum lakpana iboya gi mama ga mache ani dugasu masak khangdabi nupi ado yamna sunusiba phauраklami nongmadi iboya gi mapasu iboya thiba phangdabana ma yumda halaklami mapana yum hek yorakpaga macha senbi nupi adugi wari pumba mapada su tamlami mama noina haiba wa asiba sengbrane aduga ngahan ke engonda haijiba duna karige Patkidako, aiki sanu pase. Kamaina kanada haidoino, moi mapadi yumda leba sulaitana. Ado, nasanu pagi mari makhong karimata khangdrabo moi mapa. Ima unupiga isugasu, nasanu pana yumda halaktriba phawbadi, yumda changlakiroi haidana, ningai tawdana adum laikre. Ado moi mapa, nasanu padabu thiba adum phangdrabra, kamaina tawragi. Phanglabadi puraga lakloidrani mama. Kamai tawni adudi imauga isugado aidi yumda changhanningbana loirene natraga nasanu padubu minaga hatok pikraba zatlami moi mapa aidi yamna pakhalemi masanipi atombina kanana hatoi noima nasanu padudi khadak yamna hei haibadaine aduna suksi siroina siram khiroina sanu padu tawbutabu aina sum thibada ai khoi ibona leiram balaikai gi mi singnadi hat kadawbagi Puduna tanbadi adum yaw mali mama adudi karigino moi mapa karigi oini nupi gini dana nasa nupa na pamba nupi sidi hui na kaino pamba gumbani aduga yumdana angang chenba nupi amamu isa nupa na lawiramba nupi ni haiduna adum lai hariba sibu hei lekai mamangda ikai bana loireda khangdrada tawribase hai nong khongini hei noi ani bo mapanda kari asuba phi lege phaugi yengune aduga atombia maningda singa kang balai bani adu su saksang da pusilamuko hey khangin hey hai mama noine haiba nupi dubu thunga da lepaga lei basirane masa nupi ani tuna baba namong nupi lai thunga da leptuna leire moi mapa na namong nupi se amukta themlaga yumda pusilakpa yabra yengune ngai khoda mama nupi sina haiba wase chummi su khangda lale su khangdana ado mama aiga amuktadi wari sanaraga yengke noi lakanuko mapana thoktuna thongalda masa pamduna leplibi nupi adugi manakta laklami kaino nupi asibu uraga aina kiba ma phawribasina ibema ai iboyagi mapane isana haiba wari singshu ai tare khange adubu nangna haiba wari sing adubu asengbrane ibungi pabane haiba hoi paba ai ibung iboyagi nupini aduga pikliba isa nupasina ma aigi ahan phangjaba isa nupani ado paba ma bu yumda puruklabra ai ma bu yamna uningi paba hoine hanga sidi aigi isa nupa onthokna mankreda oini soidena aigi isu nupa oini ado imau nupi yumda changdaga wari sasila law nong se kanna taga do busumali imungda jangsi Baba, namaude, mana yumda halaktuna, aibu nungsina,
khudang paiduna isaga punna yumsida pusinriba phawbadi ai pabagi yumsida changba ngamsakhiroi paba baba ai mabu yamna uningi ma kaida leige ma yumda halakhiroidro mamana haiba chumledana imong nupi iboyaido soidana yumda ipana puraklanida hauji simagi leifam chapchabi ama khangdabagi ipana yumda puraktabani ado imong nupi nangbu maming matha su haiwa de hai leikai na karai degi no kai yumno kari no haibadu ipa da de amukta hayudana ipa ne adu khanglabada imaugi yumda chatkadaba natte hai amuga ipa ne adu khanglaga imaugi yumda chatkadaba natte isa nupa ne yumda laaba kanda imau nupi gi ahal singbudi ai unagani adu nangi ming leifamdu amukta hayudana ipa da khanghaudana atiyadagi akanba akhak arau taraklami mapadu khangpre khangi angang masa ado kana kapai baba angang asikiraba male ai chalage hayeng mana yumda halaklaba kanda ai punsigi oina ipagi yumda lerage ko baba ha ngai khon hei nong sikanda bu male isu du solani ne oh ai ngonda khoiram lamlaga chengkhrene ai di kamaina tawni imau nupiga isu ga sinung sibana sulore ai gi sa oktaba sidi asuk yamna nungsi khraba imau nupiga isu ga sidi ahan makai kadai da lotuna thamlam libano ne ai isa nupa do koi thi thiraga yumda puruktaba yaridori iboya gi mapado masak khangdaba mamauga masuga do urubadagi nongan maga masa nupa thiba muk thoklaklami mapana tholakpada ngarangi mama masado thongalgi maramda amuk leptuna leirami baba mabu phangnaba thibirauko imong nupi nangdi kayam kuire thongal asida leiba hoi handakti ne ipana iboyaido soidana yumda puduna laklagadabani ko kadai isu nupa do amukta yengke no ine mapu ai ubada anthong nung sikhade isu nupa side isu nupa pupu ne napa do puraga laage ko nung sikre pamgi bu kapaka do jalane baba thengkrani mabu soidina pubira uko ai mabu udabu kuire ai mayamna uningi baba hoi adudi pa chale ko isu do halaga oina pamlage nungai re daw thongna andubu imau nupi se hek ubaga kiba amadi phawi nungsiba su phawi imau se icham chamba imau di oiridori matik mayai lebi aigi imau di oirani amuk tabu yengene imau da leramdrine othok thuna mangida natraga aigi yumda changkhra jalane changlam labadi phani da ko iboyagi mapado tung hana yeng tuna macha nupa thiba chatkirami chayol ani helakle adubo iboyaidi hojik phawba thiba phanglamde aduna mapa adu matha su yamna sarami wasu yamna waduna lambi amada sum laklami aigi isa nupa dubo karai tana chengkhraba janone natraga mina phubada sikhraba jala aigi wakhal sisu afaba amatte khanba ngamdrene konono angoba ma itamna changai basina hai karino ne nang na ya ka tholaga nakhuting tholaga engonda niriba dubo ipa manba chana ba kari yauge kitapiyo ai chak lame chak chake kitapiyo ipa manba kemta yaudi ni bungo ngai kho nangbu hana aibu u khrabarane aishu ahal sibu hana ukhrabagum tawida ibungo nangbu heigi sanupa ibo yai natrane baba aine baba ai ibo yai ni baba kari ma tawnu nang ngasi taramli ba phima maside ai di anga woira boy khalure dana baba ai ngawrabane baba ai na phattaba mi ama oiramdrabadi ai ngawramdaba su yai yumda nungaina leiramba su yabane baba napa ai su ngawdorabani ne nang thibada ngasiga isaga thengnaramdrabadi napa se yumda hanjinba ngamdana adum ngawrdabani ko ado lao yumda halasi ipa isa ne wari yamna leiko yumda halasi haiba ado baba ai yumda leiba yagadra
मीना ई हालोइद्रा करीगी इसाबो हातौरिबनोने लाओ कदाइदनो मचलगा करी कइनो खरा चारुसी अदुगा वरी सासी होय पाबा आई युमदा लेबा यानि हाइबा अदुदी निंगोलगी वरीसी मी कनामतना खंगदबगी मओंगनिने हाना खंगलमलबदी आई चेलमोइदबनिको असुमना मपा मसा कैथेल अमा थीदुना चाबा याबा खरा लेरगा चामिनरमी अदुगा मपाना युमदा मसक खंगदबी मचा चेनबी नुपी अमा हेक लाकपदुगी वरी पुंबा मपाना इबोयाइदा लिरमी मपागी वरीदो ताबदा इबोयाइ पुंगंगख्रे पाबना हाइरिबा सिबु अचुंबरने ममिंग मथासु हाइदोक्तबा अदुदी कना ओइरबजाना नुपीदो अइदी यामंदना अमता खंगद्रिने पाबा इगाइबसे हौजिक फावबा खंगलमद्रिने मसे हाय अदुगनि नुपीदो कनानो करिनो हाइबदो युमदा लेरगा खनरसी अदो पाबा नुपीदो मसक अमना नुक्सी फजै हाइबको अदुगा अंगांगदुना आइगा चपमने हाइबा बाबा युमदा खरा थुन हलसिलो ngaikone ibungo nangbo onthokpani doko asumna mapaga iboyai ka do yam harauni yumda halaklami iboyai na yumda halakpada mama sumachi ani dasu yamna haraurami aduga masak khangdabi mama masa adugi wari sanaduna hena su haraurami aduna nonganwaga moi loina thongal da thoktuna mama masa ado lakpra haina ngaiduna leinarami aduba tayol ama helaba phawba mama masa adula amde aduna iboyai na yam ngai ngamdana mama hoida saurami ima pa ba hoina ai haraunaba haijin ba manseleda haijin da banati ni he aseng bani ne aduga ne ima go issue ga do la akanda nang ngaushina badi yara roi ko ima nasa ngaushina ba tokpa kuireda adu ima ai khoi gi si ani se nupa ga amata koidro koiradi luhong thokina ba tawse machi ani duna is natula abanina nasi aikhoi ani se yumda leheningtriba haidunine adugi nateda sum haibani isi ani se lire mahingla anena kari aikhoi ani bulire kaina nana lamsal oktadana natunga na thireraga yare taningtre ko nogi wari do ado mama imungda changlasi nong si sum manglira numit tara ibra khangthre la la hayeng amung airasi mapana moi sing atu kausinduna mangkol hek yaubaga thongal dagi angang senba nupi aduna kauri nupi dugi khonjel hek tabaga iboyai khangpre khangi tu khyawlawna chunglami adubu lei thoklaga yenglubadadi thongal da kana amata leiba uramde ibung ai la e ibung ai bu ibung gi yumda pusinbiro ai la e ibung hish khonjel sidi karino sidi ningol gi khonjel nina kai dawre ibungo ningol haidi kana no aduba nang ipa pakhalibaduna karigino kono ne mama ningol haibade baba imana hariba nupito khadangda sambru yamna phajaba ma thungbra hoine thungine rasi ka yamna lei yamna nungsine ado kai dawrage nate mabu ningol kaubra mi imau nupi adu ningol kawi haiba adu di kayumno kai le kai no nei adu khanglabadi ipane hayeng mayum da hekta chalaga imau nupi ga isuga do lorugene hoine moi mapana hairiba do yaine ibungo hairone kadai dagi no kayum no do ima baba ningoldi aina yum thadolaga chenba numit aduda adum leikhidravane mari sikhrabane machi anina nangna haliro adu yamna pakhaliba do ibungo othongna taning khidre da ko ibiyama no anisia aduga ne sikhiba midugi wari sagadaba nate hojik lao lao imungda changlasi ima baba ngasi dinasa wari amata lijake aina karigi yum thadotuna chelibano haibado kari wari no ne hoi hoi liu ado imungda hana amukta changlaga liroko imungda changwaga iboyaina mamaga mapaga masi anigada ningolga iboyaiga leinaba mari amadi matau karamna ningol sikhibano haibado loina lirami wari da taba loibaga machi aniduna iboyaida yam warangna khupangna thaduna phurami mamana su masanu papu yamna warawrami aduga mapana su yam thina chairamlaga thongalamda chatkirami aduga mamaga masi anigado magi ka da changna khirami
Iboyai sumathoi yam nungaitana thongalomda amuk tholoklami. Iboyai na thongal hek yaubaga ningol macha adu pamduna leptuna leirami. Madu ubada Iboyai khangpre khanglami. Ningol nang de moto karamna adudi nang side natra aduga karigino sire haina engonda pauta haleibate aduga hausina angang adu pamduna aigi thongalda toina laktuna aigi ima paba isi anida shaklotuna hausi phawle lemliba ibung nang ai ubada harauba karimata phawdabra nang aiba nuksidrabra nang aigi isa asisu nuksidrabra hayo ibung nungsi ai nangba hojikti yamna nungsi aina nangona tawbikhiba mi nungsi yaudaba phattaba mayamada ai hojikti yamna ningam lakte madugi maisu ai phanglabane adu ningol ai hojikti isaga nangase aigi yumda aigi inakta thamduna leiminarage haina khale aina nangonda thina thina tawbikhiba mayamda hojik luna nungsina tawduna nungaina thamlage khale Iboyai wadu taraga ningol hihik launa kapi aduga amuksu kana noklami tanja aduda mamaga masi aniduga su Iboyai du yum thadoklaga amuk chakhigadra haina senaba mapanda tholakpada Iboyai ga ningol ga wari sanabadu urami adubu mamaga masi anigana ningona pamliba angang adubu uba matamda akiba Bhoot ama oina urami aduna mamaga masi aniduga du kibana sumang matol aduda thak thak niktuna Iboyai da amuk yeng ningol da amuk yeng tawduna leirami mapa su ningol gi lekai da satuna ningol gi asengba wari khangduna lambi da halaklami somdana Iboyai na ningol da nungsiba wahai haiduna themba khudingi ningol lada amuk kap amuk nokpado sum hengkalaklami aduga ningol na macha da Iboyai da piduna hena noklami somdana mamaga masega na Iboyai na pamliba angang ado asiba idairaba angang ama oina amuk urami aduga ningol asiba akiba Bhoot oina urami mikup khara leiraga mama hoina uriba adumbak Iboyai na su uraklami aduna Iboyai khangpre khangduna pamliba angang ado laktana langthoklami aduga lauduna Iboyai yumda sensilei Iboyai gi matungda mamaga mase aniga sukiduna lauduna imungda sensilami aduga ningolna hanagi phibamda amuk machadu pamduna kapduna ibung haina yum tamna sanglaklami aduga yumgi thong thinduna thong hangwa ibung haina akanba maongda kaplami ningol gi kappa makhol taba ngamdaduna Iboyai imungda mana menduna koichel chelami aduba ningolna kappa hekto khibaga ningol amuk hana lakhidre ningolna amuk hana lakhidabada Iboyai na amuk ningol gi wakhalda angauba haibada oikirami aduga Iboyai na oina ningol ga masagado kaptuna koithi thiduna koikau kauduna ai lali ningol haina lambi lamjauda koichat chatuna punsi loikirami